Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa 11 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 112 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh leh awˬ tawehˉ 1 leh 3. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ la leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ paw sha la leh, co co taiˍ taiˍ uiˍ la maˇ la tuˬ yoˬ. Co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve Awˬ pa. Teˇ pawˆ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, maˍ sha leh kanˉ te puiˉ leh hpu shi cawˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a leh awˬ hk'aw leh, shu geh ca lawˬ toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi chi nyiˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, chaw teˇ g'aˇ chi k'ai leh ca na nyi ve. Awˬ lawn peuˬ awˬ nyi paˍ geh na nyi piˇ ve, nawˬ meh hk'aˬ htaˇ kaꞈ tzuhˬ tiˉ dawˬ leh hk'e tiˉ te te toˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ chi k'oˆ ve, Ngaˬ pa k'oˆ ve, awˬ mvuhˇ htiˇ la k'o mvuhˇ hk'a peu-eˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve, ngaˬ e geh hpu lawˬ ve maˇ g'a k'o ngaˬ e yehˬ dawˇ ve deˇ ve, chi hk'e le ve a tiˉ nyi mawˬ ve, ngaˬ pa te maˍ laˇ ve ngaˬ kaꞈ chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ awˬ nyi paˍ chi. Hk'e te awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ k'awꞈ na nyi ve, Nawˬ k'o nawˬ pa leh nawˬ nyi paˍ a shu hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ ve, Ngaˬ pa mvuhˇ htiˇ la taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ hkaˇ ve, maˇ cawˬ laˇ k'o ngaˬ e geh ca ve, maˇ piˇ a k'o deˇ ve dawˇ ve, haˍ ve ngaˬ e k'o g'a hpeˇ dawˇ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te haˍ ve le, ngaˬ pa tzuhˬ dawˬ ve pa taw haˍ ve, tzuhˬ dawˬ ve chi maˇ daꞈ, tzuhˬ dawˬ a k'o chi hk'e te haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve law k'oˆ ve a shiˍ leh ngaˬ awˬ hk'aw leh tzuhˬ maˇ dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui yaˇ chi hk'e te mehˍ oˇ hk'e te mehˍ k'oˆ leh maˇ maˍ piˇ sheˉ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui te ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve law. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ shinˉ maˇ piˇ gaˇ tehꞈ dawˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi taˍ ve a pa taw, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui geh nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ le, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ taˍ leh, yehˇ ve aꞈ taˍ leh teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ca piˇ g'a k'o, ngaˬ hui awˬ chi ve aꞈ daꞈ ve awˬ pa, daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve, awˬ miˇ awˬ yaˇ leh yehˬ k'a awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ca piˇ g'a ve tiˉ k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve awˬ chi aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve leh co hpawˇ ha hpawˇ lo sheh k'ai g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Nawˬ teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'aˬ ma ca piˇ te piˇ a kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve leh G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˍ maˇ shawˉ piˇ g'a ve k'o, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yehˬ k'a maˇ hpehꞈ ve hk'e, chi ve lehˬ nawˬ awˬ co-e peuˬ a k'o nawˬ yaˇ co-e gaˬ k'o mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. 112 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw k'oˆ ve chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ hk'aw g'a ha lehˬ ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ puˍ awˬ vaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ naˉ ne, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'oˆ chaw, shu taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve k'oˆ chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve chi hk'e ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve law. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa hpehꞈ ve teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ g'a kawˆ g'a yawˆ yan leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ paw sha la leh co co taiˍ taiˍ uiˍ la maˇ la tuˬ yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ yoˬ, paw la sha la tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Tawˆ k'ai ve 20 awˬ tawehˉ 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'e te henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ teˇ Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, g'a mawˬ hpehꞈ ve. Noˉaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Noˉaꞈ chi htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve le, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh shu yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ ve le k'o, awˬ paˇ awˬ ku lo Noˉaꞈ co e htaˇ chaw haiˬ jaˇ ve hk'aˬ ma maˇ haiˬ le k'o, G'uiˬsha awˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇ yeˬ ce la leh, hk'aw lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ poˆ tawˆ la tcuh leh iˉ kaˆ te leh tsuhˇ baˬ tuˬ, hk'a peu-eˬ te luˬ-a tehꞈ G'uiˬsha dawˇ cheˆ ve awˬ yanˇ k'o, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, Noˉaꞈ chaw chi miˬguiˬ yaˇ ve haiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw Noˉaꞈ hk'e le ve awˬ pa yaꞈ nyi loˍ ve, awˬ pa awˬ ku chehˇ ve shu caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve taˇ pyawˬ te ve, miˬguiˬ a loˍ te ve, chi hk'e ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ chi ve htaꞈ maˇ te leh, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to a taˍ leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh, hk'a dehꞈ bon hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Noˉaꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12:1 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 22:1 leh 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˇ nyi tuˬ ve, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o choˬ kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve henˇ yuˬ kuiˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yawˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, G'uiˬsha k'oˆ a laˇ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a te teh ve hk'a peu-eˬ kaꞈ baˬ haˉ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ baˬ k'oˆ ve chaw yawˇ zuhˇ hpehꞈ-aw ve, chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ zuhˇ hpehꞈ-aw ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ k'ai k'o lehˬ, hpaˍ aˉ k'o, hpaˍ aˉ po k'o te leh chehˇ toˇ ve ceh yoˬ. Yawˇ yehˬ zuhˇ te chehˇ maˇ g'a le. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve teˇ ha hk'awꞈ hpaˇ-aw ve a, k'awꞈ g'a tuˬ ve maˇ sha-aw naˉ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ a yawˇ yonˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ chi a, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ, G'uiˬsha geh yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o Yawˇshuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ 24 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ keu lo awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yawˇshuˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Yawˇbaˆ hpehꞈ ve, Yawˇbaˆ liꞈ 1:1 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le paw nyi te g'a ve ceˇ, nawˬ ca dawˇ nyi le. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le ve paw nyi gaˬ k'o, paw nyi pawehˇ te ve awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kuˬ piˇ ve teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve ceˇ, hk'aˬ maˇ maˇ peuˬ tuˬ ve hehˉ le. Chi pa taw, chi hk'e ceh ceh peuˬ g'aˇ lawˬ lawˬ, Yawˇbaˆ chi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ te piˇ g'a ve, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ k'o, awˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ca te yaꞈ ve ca cawˬ la k'oˆ leh, k'awꞈ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ loˍ ve hk'e hk'a leh nyi piˇ ga piˇ g'a ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ lo kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ te piˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh Yawˇbaˆ chi awˬ bon te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve le k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 11 tehꞈ 17 awˬ hk'aw lo yawˇ te g'a ve, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw leh ngaˬ ve tawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ te taˍ peuˬ ve daꞈ ve kanˉ awˬ lawn k'oˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇbaˆ te ve kanˉ a shu kaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Haˍ g'awˇ ve chaw hui kuˬ hawˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ve ga piˇ ve, ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve, ngaˬ lehˬ mehˆ cuˉ ve mehˆ cuˉ paˍ ve mehˆ shiˍ hpehꞈ leh hkui k'awꞈ paˍ ve hkui sheh hpehꞈ ve. Mehˆ cuˉ paˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ chaw mehˆ shiˍ, hkui k'awꞈ paˍ awˬ pon kaꞈ hkui sheh yawˇ hpehꞈ g'a ve ceˇ. Ngaˬ lehˬ haˍ g'awˇ ve chaw hui awˬ pa hk'e hpehꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ haiˬ ve chaw hui ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ leh, yawˇ hui awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ te ve awˬ paˇ awˬ ku chaw htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, daꞈ ve hk'a biˇ te ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a leh uˉ peunˍ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ kaꞈ hk'a leh sheh k'ai g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ zuhˇ g'a lawˬ lawˬ awˬ bon te piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yawˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, Kawˍneˍliˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˬ lehˬ Iˉtaˍliˍ maꞈ teˇ taˍ awˬ hk'aw lo ve maꞈ poˍ hpehꞈ ve, maꞈ yaˇ hk'aˬ ma cawˬ le 100 g'aˇ awˬ hk'aw uˉ peunˍ chehˇ ve, maꞈ yaˇ 100 g'aˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ cawˬ leh ngaˬ lehˬ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ va ve yoˬ yoˬ maˇ k'oˆ law. Yawˇ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a yaˇ bon lawˬ ve leh shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ chehˇ ve ceˇ. Kawˍneˍliˆ k'oˆ ve chaw yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ chi yawˇ ve aˉ yanˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ pa chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ co e peuˬ teˇ caˉ shu taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve yehˬ te piˇ g'a ve, ciˇ tuˬ ve kaˇ teˇ hpaˍ, saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ leh loˍ ve yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ ca tuˬ henˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ leh yawˇ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ te piˇ g'a ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Yawˇ hui ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ sheh k'ai g'a ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ peuˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga piˇ g'a leh, G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ sheh k'ai piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Chi hk'e le ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ co-e chi co-e awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, paw sha leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve pa taw, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a ha lehˬ ve, ha lehˬ ve oˇ ve lehˬ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ g'a dawˬ paw la sha la ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh g'a ha lehˬ ve chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ pa teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve haw hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a ciˍ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve cawˬ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ ga laˇ leh, yehˬ k'a hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha k'o mvuhˇmiˬ kaꞈ daꞈ la ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a hpehꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh ngaˬ hui geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co hpaw gaˬ la piˇ-oˆ. Kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ nawˬ paˇ lo kawꞈ lehˬ ve mvuhˇ hawˉ meuˆ la k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ pyawˬ jaˇ. Awˬ pa ve aˉ g'uiˬ haw lo g'a chehˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. co co cawˬ piˇ-oˬ. Chehˇ sha caˇ sha piˇ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpu kuiˬ paˇ kuiˬ haˉ hpawˇ nawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ e awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Awˬ pa lehˬ nawˬ yoˬ. Yaˇ paˍ pon daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ pa yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ co zuhˬ haˉ zuhˬ piˇ-oˬ. Dawˇ sha